Blic? Ne vidim vas! Bože, ovo smrdi! Kako je to glazba? Jeste to vi? Je li ovo šala? Jer kunem se soto... Nije to šala, Seronjo. Hej! Zašto zvučite tak? Zato što ti, moj mali dragi Seronja, Prestanite! si u drogama. Ne, kaj? Nemoguće! Nisam probal droge ili DMT, to je loš trip. Ja, Bože, naravno Blic, ti si kriv za sve. Luča su mi iskrenosti, pa obećaj mi da ćeš slušat. Hoću. Nepristojan ne želim bit, pa ja neću skrit da kaže vam crkni. Kaj? Ovo je tipično, mi se nikada slakali nismo jer ak si tu s frustracijama, mučite sa halucinacijama. Zašto vrijeđate me? Ja znam, Zašto ja odbacujete sve? Zašto ste vi uvijek ovakvi, uvijek toksični na svakoj rutini? Ja ne znam, prijateljstvo završi. Jer se okrodi i ostaćete sami. Zašto, Bog si, ti skrivaš svoje osjećaje? Odbijanja bojim se. Zašto, Bog si, ti mi lik ostavlja u guzicu? Daje mi erekciju, hej. Iskren budi, prihvaćamo te pa obećaj meni da ja bolje mogu sve. Svijet je rit pa ga istakli iskrenosti. Bio sam retard, to znam. Bili ste retard, a znate. sam shvatio kasnije da ću biti bolji Fred nego od prije, da ima bolje mišljenje i zajedno mi možemo postat mir. No.